Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Oto znak zwycięstwa błyszczy. Krzyż się wznosi ponad światem. Na nim Jezus wisiał w męce, aby zbawić grzesznych ludzi. Drzewo krzyża bardziej cenne niż Libanu wszystkie cedry, bo zrodziło owoc życia zamiast śmierci z drzewa raju. Chryste, Królu miłosierny, racz obronić nas od złego i umocnić w Twojej służbie świętym znakiem odkupienia. On wskazuje drogę wiernym, którzy Cię szukają, Panie. On przynosi dar pociechy, gdy cierpienie nas przytłacza. Spraw, by serca i umysły zgodnym głosem Cię sławiły. Cała ziemia niech wyznaje Twój majestat, Synu Boży. Równa cześć i uwielbienie Ojcu, Tobie i Duchowi. Ty nas bowiem odrodziłeś łaską, która płynie z krzyża. Amen. Przez swoją mękę na krzyżu Jezus zwyciężył piekło i z wielką mocą zmartwychwstał dnia trzeciego. Alleluja. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przez swoją mękę na krzyżu Jezus zwyciężył piekło i z wielką mocą zmartwychwstał dnia trzeciego. Alleluja. Jaśnieje błogosławiony krzyż. Do niego był przybity Zbawiciel, który krwią swoją zmył nasze winy. Alleluja. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana niebiosa. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu. Błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne.
Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana, synowie ludzcy. Błogosław Pana, Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana, kapłani pańscy. Błogosławcie Pana, słudzy pańscy. Błogosławcie Pana, duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana, święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana, Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Jaśnieje błogosławiony krzyż. Do niego był przybity Zbawiciel, który krwią swoją zmył nasze winy. Alleluja. Krzyż zwycięża, krzyż panuje, krzyż oddala wszystkie grzechy. Krzyż przywraca światu zbawienie. Alleluja. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Krzyż zwycięża, krzyż panuje, krzyż oddala wszystkie grzechy. Krzyż przywraca światu zbawienie. Alleluja. Widzimy Jezusa chwałą i czcią ukoronowanego za cierpienia śmierci, iż z łaski Bożej za wszystkich zaznał śmierci. Przystało bowiem temu, dla którego wszystko i przez którego wszystko, który wielu synów do chwały doprowadza, aby przewodnika ich zbawienia udoskonalił przez cierpienie. Wielbimy Cię, Chryste, i błogosławimy Ciebie. Wielbimy Cię, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez krzyż Twój świat odkupiłeś. I błogosławimy Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wielbimy Cię, Chryste, i błogosławimy Ciebie. Wielbimy krzyż Twój, Panie Jezu. Wysławiamy Twoje święte zmartwychwstanie, bo przez drzewo krzyża przyszła radość dla całego świata. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię,
zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielbimy krzyż Twój, Panie Jezu. Wysławiamy Twoje święte zmartwychwstanie, bo przez drzewo krzyża przyszła radość dla całego świata. Z ufnością błagajmy naszego Odkupiciela, który przez swój krzyż przyniósł nam zbawienie. Przez krzyż Twój wybaw nas, Panie. Synu Boży, Ty przez znak miedzianego węża uzdrowiłeś swój lud izraelski. Zachowaj nas dzisiaj od skażenia grzechem. Przez krzyż Twój wybaw nas, Panie. Synu Człowieczy, Ty zostałeś wywyższony na krzyżu, podobnie jak wąż, rękami Mojżesza na pustyni. Wynieś nas do radości swojego królestwa. Przez krzyż Twój wybaw nas, Panie. Synu jednorodzony, Ciebie Ojciec dał światu, aby nikt z wiernych nie zginął. Udziel życia wiecznego tym, którzy szukają Twojego oblicza. Przez krzyż Twój wybaw nas, Panie. Umiłowany Synu Ojca, Ty przyszedłeś na świat nie po to, aby go sądzić, lecz zbawić. Daj łaskę wiary naszym bliźnim, aby nie zginęli. Przez krzyż Twój wybaw nas, Panie. Przedwieczny Synu Ojca, Ty przyszedłeś ogień rzucić na ziemię i pragnąłeś, aby zapłonął. Spraw, abyśmy postępowali zgodnie z prawdą i przyszli do światła. Przez krzyż Twój wybaw nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, Syn Twój, posłuszny Twojej woli, poniósł śmierć na krzyżu, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni. Spraw, abyśmy poznawszy na ziemi tajemnicę odkupienia, mogli otrzymać jej owoce w niebie. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.